chi gyd, a chroeso i'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o'n cartre ni yma yn Abergwili. Mae Drysau'r Capeli wedi cau am 2 wythnos arall oherwydd y cyfnod clo, ond dydy hynny ddim yn golygu nad yw'r eglwys yn fyw. Felly croeso i chi i'r oedfa. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli ani y bore yma. Meddai eto, pa fodd y cyffelybwn deyrnas ddiw, neu ar ba ddameg y cyflwynwyn hi. Y mae'n debyg i hedyn mwstard, pan heir ef ar y ddeiar, hwn yw'r lleiaf o'r holl hadau sydd ar y ddeiar, ond wedi ei hau, y mae'n tyfu ac yn mynd yn fwy na'r holl lysiau, ac yn dwy'n canghennau mor fawr, nes bod adar yr awyr yn gallu nythu dan ei gysgod. Meddai'r apostolion wrth yr arglwydd, dyro i ni ffydd, ac meddai'r arglwydd, pe bai gennych ffydd gymaint a hedyn mwstart, fe allech ddweud wrth y farwydden hon, coder dy wreiddiau a phlanner di yn y môr, a byddai ni fyddhau i chwi. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel. Mae'r hen effeithiau'r Covid-19 yma wedi rhoi stop ar nifer fawr o bethau. Ac yn arbennig felly yn ein hardal ni, a falle yn eich hardaloedd chithau hefyd, y cwrddau diolchgarwch blynyddol. Ac yn wir, mae'n adeg pwysig iawn o'r flwyddyn, mae'n dymor y cynheia, ac fel arfer yn ystod y tymor hwn, fe fydd yna gyfres o gyrddau diolchgarwch yn cael eu cynnal ar hyd a lled y wlad. Cyfle i ddiolch i Dduw am y cynheiaf, i ddiolch am brydd y ddeiar ac am y cynnyrch sydd yn dod o'r prydd hwnnw. Ond yn gyfle hefyd i ddiolch i Dduw am holl fendithion y bywyd hwn a'r gallu y mae e'n rhoi i ni i'w mwynhau. Cyfle hefyd i werthfarogi godidogrwydd y greadigaeth o'n hamgylch ni. Cyfle i ryfeddu ar fyd natur ac i ryfeddu o'r newydd am y broses sydd yn peri bod yr hedyn bach yn tyfu yn gnwd ac yn gynheuaf. A hynny'n digwydd mewn gwirionedd mewn modd nad ydyn ni'n ei ddeall yn iawn, rhyfeddod byd natur.
A wy'n credu oedd Iesu Grist yn ymwybodol o'r rhyfeddod hwn hefyd. A phan fydde Iesu pam oedd ar y ddeiar hon yn crwydro o amgylch y wlad yn dysgu bobl, fydde Iesu bob amser yn defnyddio delweddau cyffredin. Delweddau oedd yn gyffredin i'r bobl I rydd mwyn esbonio I neges. Dyna pam wrth gwrs mae gyda ni gymaint o gyfeiriadau yn yr Efengylau ac yn arbennig felly yn ei ddamhegion at fynyddoedd ac at fugeilied ac at ddefaid, a hefyd at y môr, a'r pysgotwyr a'r pysgod. Ac yn wir mae Iesu yn defnyddio'r ddelwedd o'r hedyn yn cael ei hau mewn sawl un o'i ddamhegion hefyd. Ac mae hynny'n wir am y ddameg sydd o dan sylw gyda ni'r bore yma, sef dameg yr hedyn mwstart. Mae Iesu Grist yn cyffelybu teyrnas Dduw I hedyn sy'n cael ei blannu yn y ddeiar. Mae'r hedyn yn cydio, yn blaguro ac yn tyfu, ac unwaith mae'r hadau wedi tyfu'n gnwd, mae modd I torri nhw a'i cyneuafu. Un hedyn bach yn troi yn gynheia mawr. Ac ymlith yr hadau mae Iesu'n defnyddio yn un o'i ddamhegion mae'r hedyn mwstart. A mae Iesu'n ein hannog ni, fel y bydd fe annog I ddisgyblion gynt, I gael ffydd yr hedyn mwstart. Mae Iesu'n cyfeirio at yr hedyn fel yr hedyn lleiaf ar y ddeiar, a mae hedyn mwstart yn fach iawn. Mae bron yn bod yn llai na'r gronyn lleiaf y dywod. Ond wedi iddo fo dyfu, mae'n fwy ac yn uwch nac unrhyw blanhigyn arall yn yr ardd, ac iddo ganghennau mor fawr, fel bod adar yn gallu nythu ynddynt. Ac fe ddwedodd Iesu wrth I ddisgyblion ar ychlysydd arall, pe bai ganddyn nhw gymaint o ffydd a hedyn mwstart, fe allan nhw ddiwreiddio'r goeden fwyaf. Meddylwch am y peth. Pe bai nhw a gychydig o ffydd, dim ond cymaint a hedyn mwstart o ffydd, bydden nhw'n abl I ddiwreiddio'r goeden fwyaf. Mae'n amlwg felly bod mwy o rym I ffydd na fyddech chi a fi yn ei ddychmygu. Ac mae'r ffaith bod Iesu'n rhoi cymaint o bwyslais ar ffydd yr hedyn mwstart yn gyrru I ni feddwl ymhellach am y ddelwedd hyfryd ac am y gymhariaeth hyfryd hon. Wy'n hoff iawn o'r syniad yma bod rhywbeth mor fach yn gallu tyfu fod yn rhywbeth mor fawr. Y pethau bach mewn bywyd yn aml iawn yw'r pethau pwysig ynddo fe. Y pethau bach mewn bywyd yn aml yw'r pethau mawr mewn gwirionedd. Mae Iesu'n pwysleisio pwysigrwydd y pethau bach, a nodwch I fod e'n gwneud hynny gan rifoedd lawer cyn Dewi Sant. Bod Dewi wedi gweud gwnewch y pethau bychain, mae Iesu Grist yn dyrchafu'r pethau bychain gan rifoedd lawer cyn Dewi Sant hyd yn oed. Pethau bychain bywyd, a'r pethau bychain yn aml yw'r pethau mawr. Y pethau bach mewn bywyd sy'n siapo'n cymeriadau ni, sydd yn adeiladu'n cymeriadau ni i'r hyn yr ydyn ni heddi. Meddyliwch chi nôl dros eich bywyd chi. Meddyliwch chi am y pethau bach, am y gweithredoedd bach, am y dylanwadau bach, am y geiriau bach, am y cynghorion bach. Y pethau bach hynny sydd wedi cael eu cyflwyno I fewn i'ch bywyd chi ar hyd y blyddau. A'r pethau bach hynny wedi cael effaith mawr arnoch chi, ac wedi cael dylanwad mawr arnoch chi. Mae'r pethau bach yn bwysig. Ond cofiwch, mae yna ochr negyddol yn gallu bod i'r pethau bach hefyd. Sawl un ohonoch chi, fel finne, sydd ddim wedi darllen y print man, y small print, y llythrennau bach yno sydd i'w gweld ar ddiwedd cytundeb. A falle bod ni wedi dioddef oherwydd bod ni ddim wedi darllen y print man yn iawn. Oherwydd taw yn y print man, ac nid yn y penawdau mawr, ond yn y print man y mae'r manylion pwysicaf. Ac mae yna ddigwyddiadau mewn hanes sydd yn adrodd bod un weithred fechan allan o'i le wedi esgor ar weithredoedd mawr a fi'n achos cwymp I rai. Ond nid meddwl am y pethau bach yn negyddol mae Iesu Grist yn gwneud. Hynny mae Iesu'n dyrchafu'r pethau bach.
Mae Iesu'n rhoi pwyslais mawr ar y pethau bach, oherwydd ei fod yn gallu gweld posibiliadau mawr yn y pethau bach. Mae pethau bach yn egino ac yn tyfu'n bethau mawr. A dyna pam bod yr Efengil mor unigryw, oherwydd bod yr Efengil yn dathlu'r pethau bach, yn dathlu'r pethau di-nod, yn dathlu gweithredoedd y bobl di-nod hefyd. Meddylwch chi, lle bach oedd Bethlehem, lle ganwyd Iesu Grist. Lle bach oedd Nazareth hefyd. Nid caniennu mewn rhyw ddinas mawr am nath Iesu, ond mewn pentre bach di-nod. Do'n nhw ddim yn lefydd pwysig o gwbl, Nazareth a Bethlehem. Lle bach iawn oedd Calfaria hefyd. Un smotyn bach ar y glob, lle digon di-nod oedd e. A phobl di-nod oedd disgyblion Iesu, yr rhan fwyaf ohonyn nhw ta beth. Pysgotwyr o'n nhw, seiri coed, a hynny yn y cyfnod pan yr oedd pysgotwyr a seiri coed yn perthyn i heinen isaf y gymdeithas, a wy'n prysuro i ddweud bod hynny ddim yn wir heddi. Mae crefftwyr da i fi heddi, maen nhw'n bobl rhyfeddol ac maen nhw'n allweddol i fywyd yn dyn nhw. Ond nôl yn yddiau Iesu, mi roedd bobl fel ni yn cael ei ystyried yn bobl di-nod ac yn perthyn i heinen isaf y gymdeithas. A phan blanwyd yr hedyn mwstard bach a di-nod yna gan Iesu a'i disgyblion 2000 a mwy o flynyddoedd yn ôl, sa'n credu i fod yn addo llawer mewn gwirionedd. Ond, trwy ras Duw, fe dyfal yr hyn oedd unwaith yn fach, yn fawr, ac nid yn unig yn fawr, ond yn ddylanwadol hefyd. Ond nid oes angen i ni, chi a fi, i edrych mas am bethau bach mewn bywyd. Y manylion bach. Y manylion bach hynny mae pobl yn edrych heibio iddyn nhw yn aml iawn, oherwydd y pethau bach hynny yw'r pethau mawr mewn gwirionedd. Mae yna nifer o bethau mawr yn digwydd yn ein byd ni heddi. Ond mae yna lot o bethau bach yn digwydd hefyd, cofiwch. Lot o bethau bach yn digwydd. Pethau di-nod, gan bobl di-nod. A'r pobl, a'r pethau hynny sydd yn cyfoethogi bywyd y gymuned hon a'r sawl sydd yn byw yn ddi. A wy'n credu bod y 9 mis diwetha yma, cyn y cyfnod clo gwreiddiol, ac ers hynny, mae'r gweithredoedd sydd wedi cymryd lle, a pethau bach sydd wedi digwydd yn ein cymuned ac yn ein cymdeithas ni, yn ddigon i'n rhyfeddu ni. Y cymwynasgarwch sydd wedi bod yma'n lleol ac mewn cymunedau eraill ar hyd y lled y wlad. Y parodrwydd i wneud, y parodrwydd i roi, y parodrwydd i neilltu o amser, y parodrwydd i godi'r ffôn. Cymwynasgarwch, y pethau bach hynny sydd yn cael ei ystyried yn bethau mawr. Y pethau bach hynny o'i plannu sydd wedi egino ac sydd wedi tyfu yn bethau mawr mae yna. Gyfeillgarwch newydd wedi tyfu ohonyn nhw. Mae yna gymunedau newydd wedi cael eu creu. Mae yna rhwydweithiau newydd wedi cael eu creu. Oherwydd gweithredoedd bach. Dathlu'r pethau bach hynny a wna'r Efengil Gristionogol. Meddu ffydd yr hedyn mwstart. Dyna'r her i chi a fi wrth i ni wynebu cyfnod clo arall yn ein hanes ni. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Fe ddiolchwn i ti arglwydd am gyfle i uno mewn gweddi yn ystod y mynedau hyn yn awr. I ni'n cyflwyno'n hunain a'n gilydd i ti mewn gweddi o dadnefol. Ac i ni'n dymuno defnyddio'r mynedau hyn yn awr i weddio dros bobl eraill. Dros yr rheini ni'n habod, a thros yr rheini nad yw ei henwyn hysbys i ni. Ac yng nghanol dryswch y cyfnod clo hwn o dad, i ni anmymddiried dy blant di i dy ofal di, ac i ni amweddio'n enw Crist ac yn nerth yr ysbryd glân. Fe weddiwn ni dros yr rhai sydd yn sâl, yr rhai sydd yn anhwylus oherwydd y coronavirus. Yn dy dosturi, roedd i'r nerth ac iachad o dad. Fe weddiwn ni dros ein gweithwyr iechyd, dros bawb sy'n gweini ar y cleifion ym mhob ran o'n gwasanaeth iechyd, fel y byddant yn adnewyddu nerth yno ti, a bod yn gyfryngau adferiad ac adnewyddiad i'r rhai sy'n dioddef. Fe weddiwn ni dros bawb sy'n poeni am ynwyliad, am ffrindiau neu gymdogion. Galluoga nhw i ymddiried yno ti, a glynu'n dyn wrth ei gobaith. Fe weddiwn ni dros bawb sy'n teimlo'n unig neu'n ynysig, y byddant yn profi dy bresenoldeb cariadus di. Fe weddiwn ni dros y cryf a'r gwan. Gweddiwn y bydd i'n ysbrydoli rhai cryf i ofalu am y rhai gwan, a gweini arnynt mewn cariad. Gweddiwn dros dy eglwys sy'n deheu am gael dyfoli drwy gydol yr adeg ddieth yr adryslyd hon. Drwy dy ysbryd creadigol, tanian dy chymig i gyhoeddi dy gariad di-gyfnewid mewn ffyrdd newydd. Fe weddiwn dros bawb sydd mewn awdurdod sy'n wynebu gwneud penderfyniadau anodd a fydd yn effeithio ar lawer. Dy roedd hi'n ddoethineb a dewrder. Gweddiwn dros bawb y maes ymchwil sy'n ceisio datblygu brechlin i'r coronavirus a meddyginiaethau newydd. A dy roedd hi'n ddoethineb, dealltwriaeth ac effeithiolrwydd yn ei hymdrechion. Gweddiwn dros fasnachwyr a gweithwyr sy'n ofni'r dyfodol, y bydd modd diogelu busnesau, gwarchod swyddi a chynnal teuluoedd. Gweddiwn dros bawb sy'n wynebu caledu ariannol, y byddi di'n ei cynnal a'i cadw. Cofiwn hefyd am bawb sy'n ceisio gwireddu gorchymyn Crist i garu'n gilydd trwy waith banciau bwyd ac elusennau, a trwy ddangos caredigrwydd syml. Gweddiwn o dad, dros bawb sydd ym myd addysg yn ystod y cyfnod ansicr hwn. Ysbrydola'r rhai sy'n teimlo'n ddiflas neu'n ddigyfeiriad. Gwarchod y bregus, a rho obaith i'r digalon. Mewn tristwch, cofiwn am yr rhai sydd wedi colli bywydau yn sgil effaith Covid-19. Rhoi ni galonau diolchgar am y fraint o gael ei hadnabod, a chryfha'n ffydd yn dyfab a ddioddefodd droson ni, ac y gyfodol drachefn mewn gogoniant. Gweddiwn dros bawb sy'n wylo a galaru, y cant gysur a gobaith yno ti. Arglwydd bywyd, mewn cyfnod ar y gyfyngu sy'n teuluoedd a'n cymunedau, un cenedl a'n byd, tro'n atat mewn ffydd i geisio arweiniad a derbyn dy fendith, gan wybod na llun dim a griwyd ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di am lygwyd yn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Gofyn nhw'n hyn yn ei enw ef. Amen. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. . Dy roi ni heddiw ein bara beinyddiol,
a madda un i ein dyledion, fel y myddeiwn unna un dyledwyr. Ac na carwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Cynnes eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel a iach. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.